First of all, I just wanted to congratulate you to win Anantapress Sahitya Ratna Award. Actually, this process is very complex process, and honestly, we have almost 600 plus books that has been rejected as of now. And it is Oh, a long process, and uh, there is a one person from New York who that person is responsible to rejecting this all the books, but okay. fortunately your book is winning category and he liked your book, like mostly he liked your book. And I think he also shared a proper feedback with you, the documentation we have shared to you. uh, so ma'am, before starting the conversation, I just wanted to know something about you and about your literature background, then we will let's dive something interesting things about your book as well. Okay. Thank you so much for the congratulations. It actually means a lot because this is my second book, and knowing that people are liking it, some jury members have liked it. It actually means a lot. And as far as I am concerned, I am Ekta Kapoor Jham. I am an educator, and I am based at Indore. I began as an English teacher, and my classroom always revolved around discussion and creative thinking, creative writing, and building confidence. Hmm. And today I'm serving as a director in a school where I take care of academic planning and teacher mentoring. And I am an author of two books. My first one is called The Intruder, Hmm. and this is the second one, which is called as The Autumn. Yeah. Yeah, first starting, any questions about your book? I just wanted to know something about the your concept about the designing. Like, as I feel, I also saw the book and started reading it. I saw that the designing of front cover is very interesting. And what is your concept behind the title of the book? Like, what you're thinking, why this title should be my book title? Okay, so my son will be very glad to know that you like the cover page because he is the one who designed it. That's And I wanted my cover page to show the season autumn as well as a girl who is walking. hmm. So I wanted to show that nothing in life can make you stop. Whatever are the circumstances, you should keep going. And that's how this book cover came into existence. Yeah, that is actually so your son fully appreciated for that. He designed a very well cover. Yeah. So now let's dive something more concept about the book. First of all, I just wanted to know, like, if someone wants to buy your book, where they can able to find your book. Okay, so my book is published on the platform of Notion Press. I Okay. had chosen the self publishing program, Hmm. and currently it is available on Amazon and Flipkart. If someone wants to buy, they can also buy from Notion Press site. Oh, okay, okay. So anyone can able to find your book in Amazon and Amazon, yes. yeah. Amazon and Flipkart. Both of my books are available at both the platforms. Okay. So now my first questions regarding the book is like, the first question is like this: the autumn begins with a beautiful idea that it is for the fixers. So what made you Yeah. dedicate this story to the people who always try to make love works instead of walking away? Okay, so the autumn is for fixers. Hmm. So this idea is actually an embodiment for Aradhya. Hmm. She represents people in real world. When people are in a relationship and they face some problems and challenges in their relationship, they try to fix it. Okay. So, as an intelligent person, one feels a problem arrived, I should work on the solution. So, Hmm. this is how Aradhya thinks. And the problems that are coming in her relationships, the day to day challenges that the relationship is facing, she is trying to fix each and every one of them. Okay. But I also want to highlight here that sometimes just one person fixing the relationship does not actually make it work.
Yeah. So as long as there are two people who want the relationship to work, only then the relationship will be able to survive the test of times. Otherwise, just one person will not be able to do that. So when we understand that it is just me who keeps on doing a lot of work, Hmm. I think one should pause and one should think whether I should do it, whether this is worth saving, or whether I am trying to end myself or lose myself in the journey of saving the relationship. Hmm. Yeah, that is actually absolutely correct. You are saying that there is one example in Hindi कि एक हाथ से कभी ताली नहीं बजती, and that is, Exactly. yeah, that is the thing. Yeah, so ma'am, this is very interesting. We wanted to know more something about your book, because in this generation we also feel that lot of cases is happening. You also aware about that is all the thing is happening in Instagram, and the divorce culture is happening. Okay, so Yeah. how we can understand each other, like as in couple, how they can understand each other, and how we can decrease the ratio. Okay. Yeah. So, the very first thing that I think relationships require is effective communication. Mhm. And when I say communication, I do not mean the day to day conversations, thinking that, oh, my relationship is perfect. No, by doing that, what you are doing is you are just calling it perfect and then you stop working on it. Yeah. So I feel that if there are two people in the relationship, they need to constantly make efforts, they need to constantly communicate to work towards the relationships. Yeah. If everything is going on fine, then okay, good. But then if you find that there is some problem, for example, if there is a boy Hmm. and he falls in love with the girl and he feels that, this is making me suffocate, or this is something that I do not like from the other side, Hmm. then I think they should sit together Hmm. and they should talk about that. Rather than that, what happens is people try to make a lot of communications, but to the people who are outside of that relationship. Hmm. And sometimes that also makes it worse. Yeah, that is absolutely correct. So I just wanted to know something from the book as well. Like, I know the character Aradhya, okay, Yeah. and as per the my while I'm reading it, it feels like she's incredibly intelligent, okay, disciplined and emotionally complex. So how did Yeah. her character first come to you? Okay, so I would say that this character actually comes from real life. I know a lot of strong women, a lot of strong women who are intelligent, who are meticulous, who are perfect in their work. So when I saw them, and I also saw that there is a particular character, just as we talked about in the previous answer about fixers, about being a fixer. So what happens is there are these people who may or may not be able to have a good relationship in their personal lives, but when something wrong happens in the relationship, they blame themselves Hmm. and they feel that since I am incredibly good in all other aspects of my life, why am I not able to take care of my relationship? And so they end up losing themselves, they end up feeling guilty. So, here, what I want to tell you is that Aradhya is not one character, it is actually a combination of many characters Okay. whom I have met in real life. Mm-hmm. And I thought that their story needs to be told because people need to know. Because if there is a fixer who is constantly working on the relationship, there should be somebody who should tell them that please see the reality. And if they will not see the reality, they will simply end themselves in that relationship. Yeah, that is actually absolutely correct. There is a one more questions. It just come in my mind. Like, there are a lot of persons who are experts in lot of fields. Like sometimes, like as I'm doing the business. Okay, I'm the
pretty much busy in the business. Okay, but while we are busy doing all our business work or our like normal work, study sometime. Okay, but during this time we cannot able to focus properly on this kind of relationship. Okay, and this is the big main issue, like office corporate workers, these all are facing this kind of problem. Okay, so Yeah. I know Yeah. that your book is helping to those person, but from you I also want to know like how our viewers who watching this podcast can be able to like they can able to get some help from the book, and how they can able to get. Right. So you have rightly pointed out that if we are busy earning our livelihood, Hmm. definitely it sometimes becomes challenging Challenging. to pay enough attention to the relationship. Hmm. But I think at the end of the day, we should reflect and we should try to understand that is the relationship not important to me? Because here I would also like to point out that when a relationship begins, then people are able to allot a lot of time to Hmm. their partner for chatting, for talking late nights. But what happens is once you are in the feeling that I have achieved my partner, Hmm. now my partner is going to stay with me, sometimes people stop making efforts. Yeah. And that is what eventually affects the relationship. So I have also heard this somewhere that on your dying day, Hmm. you will never feel, how I felt nice when I got this salary check. Hmm. Or you will never remember that how many marks did I score in that particular exam. At that time, you will remember those people who were around you, sorry. Yeah. So, what I mean to tell you is sometimes what happens is in an attempt of earning livelihood, which I know is very important, sometimes we keep relationships on the second priority, Yeah. which should not be done. Hmm. Relationships are very much integral to who we are as a person. Hmm. And if we cannot do enough justice to the relationship and to the partner, then I think that we should again pause and think, what do we want in our lives? See, if you do not want a relationship, it's okay. There are people who decide not to be in a relationship. But once you decide, I think enough time and communication has to be there, enough efforts have to be there. Yeah, so managed approach is very important. Like, Yeah. if you are in a relationship or doing some corporate works, all the I things. mean, do not think एक dialogue भी है in the book Autumn that maybe Kabir has thought that he has bought a television Hmm. and now the television is up for a display and Hmm. he is not doing anything more to get that television. Hmm. So that is an object. That is how you treat an object. Yeah. You bring a laptop, Hmm. you take good initial care of that laptop, you become happy, but after some days that's just an object. Yes. That's not how you can treat a relationship. A relationship is something that is alive. A Yeah. relationship is like a plant. Hmm. If you think that, oh, I have brought this plant, let me keep it here, it is decorating my house, and you stop watering it, do you think that plant will survive? No. So, unfortunately, these questions arise because we have started treating people like objects. What can I get? If I am with this girl, it definitely suits my public image. So, let me be there. And I'm not telling that it's only about girls. A girl might feel if I marry this man, I will have a good, dignified status in the society. But is the man for that? No. The person is much more than an object. A person is much more than a possession. So consider them to be alive and breathing and take care of them every day. And only then you will be able to harvest the fruits of that plant one day. Otherwise, the plant will be killed. Otherwise, the plant will be suffocated. You cannot keep the plant in a dark room. Yes. Yeah. At the end, like we have to treat like the relationship, like we have to do some balanced approach. And ये सबसे important है कि the object you're talking about कि एक object कभी भी
अपनी तरफ से कुछ नहीं कहता, दे आर नॉट डिमांडिंग फॉर इवन दे नीड चार्जर फॉर दैट, बट एग्जैक्टली मतलब आपने उसको पजेस कर लिया और आपने एफर्ट्स करना बंद कर दिया। जैसे फॉर एग्जाम्पल आपका ड्रीम है मुझे एक बंगला खरीदना है, या आपने बंगला खरीद लिया और बस ज्यादा से ज्यादा आप उसको डेकोरेट कर देंगे, एक बार साल में एक दो बार आप उसका मेंटेनेंस कर लेंगे। दैट्स नॉट हाउ रिलेशनशिप्स वर्क। See, if you see a happy face every day, why don't you sit sometimes with your girlfriend or boyfriend and ask them, are you happy? Where are we going? What do we want in life? These are little questions, just basic questions. Sometimes it's just one cup of tea. You are tired. Let me make tea for you. Let me make a cup of coffee. And that's it. Sometimes this communication is enough. yeah. And that is why I feel that your book is important, and it needs to be sold to the readers. That is why we have selected you as in the winning category, because all jury members also feels that uh, first of all the language is absolutely simple, कि अगर कोई normal English person है that can also understand easily everything. And मोस्ट ऑफ द थिंग कि बुक को पढ़ते समय जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ रहती है वो रहती है कि हाउ यू कैन इम्प्लीमेंट इन योर लाइफ। सो अगर मैं एक पेज भी पढ़ रहा हूँ आपकी बुक का, इट फील्स लाइक कि उसमें जो चीज़ें सीखने को मिली है दैट इज़ फॉर माई होल लाइफ, कि वो मैं अपने लाइफ में implement कर सकता हूँ। and that is why your book is selected for this, and all the 6 jury members given this feedback to me. Yeah. Oh my God, this is such a wonderful feedback. Yeah, that is why I'm feeling honored. yes, actually that is honestly I'm saying that this award process which we have done is nobody doing in the across the world, we can say, because कि जो ये Yeah, jury members हमने decide किए हैं, these are the particularly related to the literary, okay, literature से relate कर, yeah. so they can feel the books and they can feel the efforts of the authors, and that is why हमने ये awards function शुरू किया है, और you are the winner as well. uh, there is a one more question I have in my mind, कि हमने आराध्या के बारे में तो जान लिया, now the I just wanted to know something about the Kabir as well. So I have one more question in the mind, like Kabir is described as the brilliant architect of her favorite memories. Okay, that's a Yeah. such unique way to describe someone. What inspired that line? What inspired that line? Okay, so Kabir for Aradhya is her world. Aradhya lives in the world of Kabir. For Aradhya, every day and every moment is about him. And her dreams, her aspirations, her expectations from life, all of them are related to Kabir. So sometimes an architect is not a person who is just making a building. Architect is also a person who is making or weaving a lot of dreams. So when Aradhya thinks about Kabir, she has a lot of memories and she has a lot of dreams. She looks she looks in the past and she sees that, oh, what a wonderful time we have spent together. And Kabir, when she sees him in the future, she feels that, oh, we are going to make a lot of memories. So that's why Kabir has been described to be the architect. Yeah, that's absolutely a great explanation, कि जो आपने कहा है, वी आई जस्ट ऑल्सो रिसेंटली सॉ मुसाफिर कैफ़े, उसकी बुक भी है देव प्रकाश दुबे की, it also just feel like कि we are when we are in a relationship we have to sacrifice some things, but we not to be like, हमको अपने आप को नहीं भूलना है कि एज एन इंडिविजुअल हमको जो हम अचीव करना चाहते हैं इन लाइफ में, वी हैव टू डू दैट। इफ़ वी आर नॉट डूइंग इन द लाइफ वी आर नॉट सक्सेसफुल एज वेल एज वी आर नॉट हैप्पी, एट द एंड हमको Right. खुशी नहीं मिलने वाली। एंड Right. या दैट इज़ वाई आज मैं आपको कंपेयर कर रहा हूँ देव प्रकाश दुबे से, क्योंकि तो आप That is too big. या इट इज़ टू बिग, बट जो एज अ रीडर हम लोग जो फील करते हैं वो हमें आपको बताना है, ठीक है, कि दैट इज़ वाई दिस इज़ योर सेकेंड बुक एंड वी एक्सपेक्ट दैट इन फ्यूचर वी आर गेटिंग मोर बुक्स फ्रॉम यू।
एंड Yeah, yeah. वी ऑल्सो नो दैट कि जब हम लोग इस तरह से फीडबैक देंगे इट मोटिवेट्स द ऑथर लॉट्स and that Right. yeah. So Mm. now uh, the relationship between Kabir and Aradhya, that I just Yeah. wanted to know more something about that, ki Okay. how the relationship should be happen according to like these two relationship, कि अगर उनका रिलेशनशिप जिस तरह से है क्या वो रियल लाइफ भी में एग्जिस्ट करता है और इट इज जस्ट अ फिक्शनल थिंग. Mm, I would call their relationship to be imperfectly perfect. Okay. And the reason I would say this is because they click instantly. Hmm. They met in the office. They clicked instantly. They thought that, oh, I am means when we meet a person for the first time, we sometimes start developing a liking for that person. Yes. So what happens is they meet a few times, and then they have their chats, they have their coffee debates, and it all turns into an interesting turn of events, Hmm. and they decide that they have to be with each other. But just as real life happens to everyone, real life happens to them also, and then challenges happen, because there has to be office, there has to be life, there has to be our personal relations, other than, I mean, the family relations. So what happens that they are unable to go on the same pace, just as I told you that when we are beginning a relationship, the enthusiasm, the energy, the liking for that person is much different. And when we find that yes, we now have that person with us, sometimes life makes our relationship more and more difficult. So Hmm. that is why what happens is, as soon as they embark on their journey together, there are problems in the Absolutely, वो तो आएंगे ही. Yeah. relationships, because everything is not a rosy picture. Every relationship does not end on, and they live happily ever after. So what happens is that, and relationships don't exist in isolation. Hmm. यू कैनॉट सिंपली फोकस ऑन द रिलेशनशिप. जैसे अभी आप ही ने बोला था कि प्रोफेशनल चीजें होती है हमारी, तो हमारे पास में प्रोफेशनल वर्क आएगा, हमारे पास में कुछ और सर्कमस्टांसेस आएंगी, हमारे कुछ और एक्सपेक्टेशंस होंगे लाइफ में, किसी न किसी कारण से देयर विल बी सम डिस्टेंस विच विल इवेंचुअली टेस्ट अ कपल, और जो उस टेस्ट को सरवाइव कर जाएंगे दे विल बी परफेक्ट फॉर ईच अदर. बट अगर वो नहीं कर पाए तो फिर देयर रिलेशनशिप विल डेफिनेटली face some consequences. Yes. Yeah, and actually it's a very long term process we can say कि अगर कोई relationship में है they if married हो रहे हैं तो that is absolutely a very long term process, और उसमें तो कुछ ना कुछ problems as I feel I can see कि आते हैं, and our responsibility is to sometimes we have to sacrifice, sometimes we have to manage the things, and sometimes हमें अपने बातों को कहना भी है सामने वाले को ताकि they can also understand each other, and that is I Right, think right, it calls a life. Yeah. right. Ma'am, now after reading the book, like while I am facing the problem, while I am reading, I have a lot of questions in my mind, and after finishing, there are a lot of questions actually. Okay, so if the readers want to directly connect with you, how they can directly connect with you, and they can ask us some questions about the book and give us a suggestion as well to you. Okay, so what do you want? I mean, should the author, should the readers be connecting with me through email or what? I Yeah, mean, email and I Instagram. think Hmm. Instagram can be one good platform, because currently I have an Instagram page which is called as Ekta Studio, Okay. where I am trying to teach English, because I have seen over so many years of my career that even though there are students who study in an English medium school, but still spoken English sometimes becomes a challenge for those students. Okay. So I am trying to present some tips and tricks on that page. And so they can definitely connect me on Instagram. I do have a Facebook page also,
And if you want, I can share my email ID also. So if there is a reader, and I would be so glad to if someone has a question about the book. And one of the purposes why this book has been written is कि अगर कोई इस तरीके के challenges face कर रहा हो और वो चाहता हो, क्योंकि कभी कभी हमारे पास में एक सपोर्ट सिस्टम नहीं होता, तो अगर इस बुक के थ्रू हम एक सपोर्ट सिस्टम भी बिल्ड करेंगे तो आई विल बी एक्चुअली वेरी हैप्पी, क्योंकि दैट विल मेक द बुक सक्सेसफुल. इफ वन पर्सन गेट्स हेल्प, आई थिंक आई विल बी सो हैप्पी दैट द बुक हैज सर्व्ड इट्स पर्पस. या ये आपने बहुत सही कहा कि इन दिस जनरेशन, लाइक अगर कोई रिलेशनशिप में है या फिर दे आर इन द सिचुएशन ऑफ ब्रेकअप्स, उस टाइम में फाइंडिंग अ गुड फ्रेंड इज वेरी डिफिकल्ट कि अगर आप किस राइट. फ्रेंड को भी बता रहे हैं, दे आर जस्ट समटाइम्स कि वो उनकी बातों का मजाक बनाते हैं, बट ऑन दैट सिचुएशन योर बुक हेल्प अस अ फ्रेंड कि वो राइट. even they are reading a just one chapter, उस सिचुएशन में भी that your one chapter is enough for that कि उन लोगों के लिए बहुत काफी है वो. Yeah. And the second thing you shared about your English classes, and that is actually a very important as of now. Like I'm also from a Hindi background, and I'm also just studied in a government school, but after that just watching your the teachers like you, I learned English, and I started a company as well. So that is why from a government school I started this. So honestly this is very helpful कि आप इंग्लिश का कुछ सिखा रहे हैं and जो बेसिक्स हैं वो बता रहे हैं. So that is very meaningful for you, us actually. Yeah, and we will definitely like share your Instagram to our all the readers, and request to follow you and watch the content. Yeah. Okay, so are you the founder of the company? Yes, I am the founder of the company. Yeah, So how yeah, actually, I'm yeah. too young. I'm just a 25-year-old as of now, and the Oh. like we are in the publishing industry in more than 8+ years. Like after finishing at 12th, I just started working with my big brother. The company name of that person is Evans Publishing, and as of now, we are a biggest publication house and marketing companies in India, and we work with more than 10,000, 12,000 plus authors as of now, and we have a very big team actually. So but Okay. जो So starting first, I would like to congratulate you thank you. on this wonderful achievement that you have in such a small age. Yeah, actually I just finished 12th from normal government school and Hindi medium as well. Okay, after that Okay. like the teacher you I also watching a lot of videos on YouTube, and even I studied a NCRT from starting a fourth class, and then how I learned the English language. As of now I'm still learning, but Hmm. we achieved something, but and we are trying to गेट आवर लाइक, हम लोग ट्राई कर रहे हैं कि जो ऑथर्स हमारे साथ जुड़ रहे हैं वी कैन प्रोवाइड अ जेन्युइन प्रोसेस कि जो ऑथर्स हमारे साथ हैं उनको हम लोग एक अच्छा सा प्लेटफॉर्म दे पाएं कि वी अचीव Hmm. समथिंग, एंड वी सो लाइक वी हैव अ लार्ज बैकग्राउंड ऑफ ऑथर्स रीडर्स एज वेल. तो दैट इज वाई हमने ये अवार्ड्स स्टार्ट किए हैं, एंड एक्चुअली ऑनेस्टली Okay. सभी को बहुत पसंद आता है ये. Exactly. It's a wonderful idea because, as a writer, sometimes we get lost. कि यस. अब हमने बुक पब्लिश तो कर ली, नाउ वेयर टू गो. बिकॉज आप तो बहुत अच्छे से ये चीज जानते होंगे कि एक बुक को लिखना और उसकी क्रिएटिव प्रोसेस इज वेरी डिफरेंट देन इट्स मार्केटिंग. Marketing is a totally different ball game altogether, and anybody who is writing may not be expert at that. तो उसमें क्या होता है कि एज एन ऑथर कभी कभी हम डिमोटिवेट भी हो जाते हैं, बिकॉज वेयर टू गो. अगर आपका पीस पसंद भी आ रहा है, आपके कुछ दोस्तों ने उसे पढ़ा है या कुछ और रीडर्स ने उसकी तारीफ भी करते हैं, तो भी व्हाट नेक्स्ट, आई मीन. तो आई थिंक कि गुड लिटरेचर को गुड रीडर्स तक पहुंचाना इज अ वेरी वंडरफुल टास्क दैट यू आर डूइंग. या दैट And इज I would also like to add here that
क्योंकि मैंने अभी इंग्लिश टीचिंग ऑन द दिस इंस्टाग्राम प्लेटफॉर्म अभी अभी शुरू किया है, तो आई एम लुकिंग फॉर सम पीपल हु मे बी बेनिफिटेड बाय माय हेल्प, तो हम्म, आई वुड एक्चुअली बी वेरी हैप्पी अगर आप उस कॉज के लिए भी जुड़ना चाहें, एंड आई वुड बी हैप्पीली डूइंग इट फॉर yeah, यू, yeah, एंड मे बी द टीम, अगर कोई और लोग होंगे तो I would be happy to be a part of it. absolutely. Like our team, in our team as well. Like we are from Chhattisgarh, Bilaspur, and you can say that it is a tier 2 city. Okay. Yeah, And there are not a lot of people will be there who know the English perfectly. So यहाँ पर तो right, काफी right. I'll drop your Instagram ID as well. मैं भी Hmm. ग्रुप में रिक्वेस्ट करूंगा कि अब आप ज्वाइन कर सकते हैं इनके लर्निंग पे, एंड वी ऑल्सो रिक्वेस्ट यू कि Right. एक पर्टिकुलर वीडियोस यूट्यूब पर वीडियो शेयर करेंगे, सो दैट विल बी ऑल्सो हेल्पफुल कि एक लॉन्ग कोर्स आप लॉन्च कर सकते हैं इन फ्यूचर, सो वो भी काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। या हाँ, एक्चुअली अभी तक मैंने कोई कोर्स लॉन्च नहीं किया बिकॉज दिस बिगैन एज एन एक्सपेरिमेंट, क्योंकि मैंने 25 years इंग्लिश पढ़ाया है। तो लेकिन वो जो एक ऑब्जर्वेशन आता है ना कि छोटी छोटी सी चीजें भी डिफिकल्ट हो जाती है। ऑल्सो आप बहुत अच्छे से जानते होंगे कि अगर एक पर्सन इंग्लिश अच्छी तरह से नहीं बोल पाता है या उसके प्रोनाउंसिएशंस गड़बड़ होते हैं, तो पीपल आर वेरी क्विक टू जज। यस, लोग उसका बड़ा मजाक उड़ाते हैं, अरे ये क्या करेगा, इसको तो इंग्लिश नहीं आती, एंड ऑल ऑफ दोस थिंग्स, यू नो कि दीज थिंग्स आर वेरी प्रेवेलेंट इन आवर नेशन, है ना। नहीं होना चाहिए लेकिन फिर भी है, हम हिंदी नेशन होके भी इंग्लिश को जितना प्रमोट करते हैं। सो आई थॉट कि लेट मी टेक स्मॉल स्टेप्स, बट एज आई एम टेलिंग यू कि मैं आप लोगों के लिए प्रोग्राम करने में, मतलब आई विल बी सो हैप्पी इफ वी कैन मूव इन दैट डायरेक्शन। yeah. So as per the conversation, ma'am, I just wanted to share something to you, which is like जी, if you are pursuing you are doing this kind of teaching and educating the persons, like जो भी आप प्रेजेंट कर रहे हैं रीडर्स को, ठीक है, उसके साथ जी, साथ में जो आप एज अ टीचर के वर्क कर रहे हैं, ऑन दैट वी कैन ऑल्सो हेल्प यू कि देयर इज अ वन थिंग वी कैन डू थ्रू द वेबसाइट, विच इज कि वहाँ पर एक वेबसाइट हम लोग प्रिपेयर कर सकते हैं। ऑन दैट वेबसाइट यू कैन लॉन्च योर कोर्सेज, ठीक है। लाइक समटाइम अगर आप इतने बड़े कम्युनिटी को पढ़ा रहे हैं, ठीक है, यू आर एजुकेटिंग ऑन यूट्यूब, यू आर इन्वेस्टिंग योर टाइम, ओके, आफ्टर या, दैट you can shift your audience on website as well, so that will help या, you to generate some income as well as या, you can also recognize as a well educated, क्योंकि अगर YouTube पर क्योंकि काफ़ी कंटेंट अवेलेबल रहते हैं, और ऑन दैट it is राइट, very difficult to find new like teachers and जो genuine बहुत या, अच्छे present कर रहे हैं, but if you are shifting on the website, that is very helpful for the like जो भी आपका content देखेंगे, ठीक है। So now जी, जी, let's dive more something about the book, some last questions I have कि अगर आप अपने बुक को प्रेजेंट करना चाहते हैं in a few words, so how you can जी। explain to our viewers who watching this podcast कि आपकी बुक क्यों इम्पोर्टेंट है और किस सिचुएशन में आपकी बुक सबसे ज़्यादा हेल्पफुल है। ओके, या ओके। तो as I'm telling you कि my book talks about the struggles of relationship. मैं कोई रोजी पिक्चर नहीं दिखा रही हूँ जिसमें the relationship is working very fine. So there are problems in every relationship. So what I'm telling is stop for a while. पहले wait करिए, pause करिए, and then think about what's wrong, and then make enough efforts or proper efforts in the correct direction so that the relationship works for you. Sometimes what happens is people like Aradhya, who are, as we discussed, so intelligent, so meticulous, and they are very much successful in their career. But unfortunately, before sending a message to their loved one, they are typing it, then they are thinking, oh, he will call me an overthinker. Then she is typing it, then she will say, oh, he will call me so sensitive. And so she types and deletes that message 100 times, and then also she is not sure if I will post this message, what will be the outcome.
how will Kabir react to it? So, what I want to tell you is that if you are also facing things like this, कि आपको भी हर चीज में सेकंड थॉट आ रहा है, आपको भी कभी कभी ऐसा लग रहा है कि एम आई नॉट इनफ, क्या इस रिलेशनशिप में मैं इनफ नहीं कर पा रही हूँ, या फिर क्या मैं थोड़ी सी और काम होती, या फिर मैं थोड़ी सी और व्हाट शुड आई से, मैं थोड़ी सी और कंफर्टेबल होती. बट द आइडिया इज इट्स नॉट यू हु हैज टू फिनिश ऑफ योर आइडेंटिटी. अपनी आइडेंटिटी को भी बना के चले, बिकॉज एट द एंड योर आइडेंटिटी इज यू, and you will not be able to give your 100% in the relationship if you are compromising with your own self. तो अगर आप अपने आप को स्ट्रांग बनाएंगे तो आपके आसपास की जो रिलेशनशिप्स होंगी वो खुद ही स्ट्रांग बन जाएंगी, फिर आपको रीथिंकिंग नहीं करना पड़ेगा. दैट्स व्हाट. Yeah, that the main problem is like कि जो आप बता रहे हैं कॉन्सेप्ट स्ट्रांग होने का, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट. कि समटाइम्स इफ वी आर नॉट इनफ स्ट्रांग, इट फील्स लाइक while we are chatting or while we are doing conversations, we are not stand in the point, like हम लोग कुछ बोल रहे हैं उसके लिए हम लोग खुद ही स्टैंड नहीं ले पाते. एंड दैट इज कॉन्फिडेंट नहीं रह पाते कभी Yeah. कभी हम. सामने वाला ये सोचता है कि द पर्सन इज लाइक वो एक पाँव दोनों पाँव अपने बोट में रखा हुआ है, जस्ट काइंड ऑफ थिंग कि उसके दोनों पाँव दो नाव में है करके. सो इट काइंड ऑफ थिंग कि वहां पर समझ आता है कि द पर्सन इज नॉट कॉन्फिडेंट. अगर आप एक अपने वर्ड पे कॉन्फिडेंट है, दैट एब्सोल्युटली कि अगर आप हम ऑन द पॉइंट हैं, सो वो रिलेशनशिप को आई थिंक स्ट्रांग बनाता है. इवन हम लोग बात करें पेरेंट्स की या फिर अपने फ्रेंड्स की या कपल्स की, अगर आपका पॉइंट स्ट्रांग है या फिर आप क्लियर हैं, सो वो आई थिंक रिलेशनशिप को तो स्ट्रांग बनाता ही है. उसके साथ साथ में जो सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि वो आपको आपकी एक रिफ्लेक्शन देता है जो आप अंदर से हैं, as I feel. राइट. ऑल्सो उस टाइम पे हो सकता है कि कुछ आर्ग्यूमेंट्स होंगे, उस टाइम पे ऐसा लगेगा दैट थिंग्स आर गेटिंग अग्लियर, बट दे आर गोइंग टू बी बेटर इफ यू फेस देम. अब अगर आपके पास में एक टेबल है जिसपे बहुत सारी चीजें रखी हुई हैं और आप सोच रहे हैं कि गेस्ट आने वाले हैं, मैं फटाफट इसको एक सुंदर कपड़े से ढक देता हूँ, तो वो उस प्रॉब्लम को सिर्फ और सिर्फ टेम्परेरीली ही सॉल्व करेंगे, क्योंकि उसके अंदर जो टॉक्सिसिटी है, उसके अंदर जो मैनिपुलेशन है, उससे वो नहीं खत्म होगा. तो अगेन बात करिए, है ना, और बात करने में हमेशा ही कुछ ना कुछ हल निकलता है. एंड आई एम श्योर कि अगर जो अदर पर्सन है वो भी इन दैट रिलेशनशिप फिर आपके साथ में खुश नहीं होंगे. अगर आप ही खुश नहीं रहेंगे तो वो आपको सिर्फ यूज कर रहे हैं. इफ दैट इज द केस, तो देयर इज नो पॉइंट कंटिन्यूइंग इन दैट रिलेशनशिप. और अनफॉर्चुनेटली बहुत सारे लोगों को फिर भी कंटिन्यू करना पड़ता है बिकॉज दे देमसेल्व्स आर नॉट इनफ. दैट्स व्हाई वी टॉक ऑफ इंडिपेंडेंस. दैट्स व्हाई वी फील कि इफ आई एम इंडिपेंडेंट इनफ, I will want that person, not need that person. So there is a basic difference कि मुझे उसकी जरूरत है for my survival, for being with him, या फिर मैं अपने आप में complete हूँ और फिर भी मुझे वो चाहिए. तो I think that's a more beautiful place to be, कि आप उस व्यक्ति को डिजायर कर रहे हैं. आप उस व्यक्ति को नीड करेंगे अगर, तो प्रॉब्लम्स आएंगी. सो ये आपने तो बहुत अच्छा बोला कि एज अ पार्ट ऑफ एक बॉक्स है एंड वी आर कंप्लीट इन द बॉक्स. कि लेकिन जब व्हेन वी आर इन रिलेशनशिप, तो दैट बॉक्स वन पार्ट इज इनकम्प्लीट एंड वो कंप्लीट होता है हमारे रिलेशनशिप से. वो बॉक्स को जो फिल करेगा, दैट इज आवर रिलेशनशिप. सो मैम, आपने बहुत अच्छा एक्सप्लेन किया बुक के बारे में. उसके साथ साथ में आपने अपने जो जर्नी को बताया, अपनी टीचिंग जर्नी को बताया. दैन आफ्टर दैट यू गिव अ प्रैक्टिकल एग्जाम्पल. आराध्या एंड कबीर इज द पर्टिकुलरली प्रैक्टिकल एग्जाम्पल. वो भी आपने शेयर किया कि दीज आर टेकन एग्जाम्पल फॉर रियल इंसिडेंट. कि आपने एक कॉम्प्लेक्स रिलेशनशिप को उसमें आराध्या, आपने खुद बताया, आपने बुक में भी लिखा है कि आराध्या इज वेरी कॉम्प्लेक्स एज वेल एज द कबीर. So this kind of complexity is always there in the real life in all the persons we have. Okay. And that is why ये book
हमारे लिए एक मोस्ट रीड बुक बन रही है, क्योंकि उसमें जो प्रैक्टिकल एग्जांपल्स आपने इंक्लूड किए हैं दैट नो वन आर डूइंग। या एंड this is all from my side, but just in a few words, I just wanted to know something more about your future plannings, like कि in future हमें इसके कुछ नेक्स्ट एडिशंस मिलेगा, या फिर वन मोर क्वेश्चन कि आपकी जो इंग्लिश जो आप सिखा रहे हैं उसके लिए क्या एक सिंप्लीफाइड वर्जन इन द फॉर्मेट ऑफ बुक वी कैन आल्सो एबल टू सी। ओके, सो आई थिंक कि बुक का फ्यूचर एडिशन आना काफी कुछ मेरे रीडर्स पे डिपेंड करता है। बिकॉज आप जब बुक पूरी पढ़ लेंगे तो आप देखेंगे कि बुक एक ब्यूटीफुल नोट पे खत्म होने वाली है। लेकिन ऑटम, जैसे हम बात करते हैं, ऑटम इज नॉट द एंड। ऑटम आगे फिर एक नई सीजन को देखेगा। तो आई थिंक कि इस बुक का एक और एडिशन आ सकता है, बट दैट विल प्योरली डिपेंड अपॉन माई रीडर्स इफ दे लव द बुक एंड इफ दे वांट टू नो कि अब आराध्या के साथ में क्या हो रहा है। सो दैट विल बी ऑन देम। एंड सेकेंडली, मेरी कुछ बुक्स, चिल्ड्रंस बुक लिखने की इच्छा है काफी समय से, लेकिन अभी उस पे मैंने काम शुरू नहीं किया है। देयर इज अनदर बुक विच इज बेस्ड ऑन भगवत गीता। तो व्हाट हैपेंस इज कि हम भगवत गीता को एक इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट समझ के अपने मंदिर में सजा के रख देते हैं, बट इट इज नॉट मेंट फॉर दैट, इट इज मेंट फॉर एप्लीकेशन। तो आई थिंक कि उसका डे टू डे एप्लीकेशन कैसे हो सकता है हमारी लाइव्स में, हम कैसे जहाँ छोटे छोटे स्ट्रगल्स और चैलेंजेस फेस करें, हमको गीता में अपने लिए एक मैनुअल मिलेगा। तो मेरी उस बुक पे मेरा काफी काम हो चुका है। सो आई एम थिंकिंग ऑफ ब्रिंगिंग दैट बुक नेक्स्ट। या तो एंड एज फार एज इंग्लिश इज कंसर्न, आई लाइक टू टीच इंग्लिश, बट हाँ, इंग्लिश के लिए टिप्स एंड ट्रिक्स की कोई बुक लाने का मैंने अभी तक नहीं सोचा है। दैट्स एन आइडिया गिवन बाय यू, तो आई विल डेफिनेटली थिंक अबाउट दैट। yeah, first of all, this is interesting actually, the Gita book you are saying, like it is very like गीता जो भी पढ़ते हैं they are a very young age, not a young age, sorry, they are very ओल्ड एज आई थिंक। हाँ। एंड इन द ओल्डर जनरेशन की गीता को पढ़ते टाइम उनके भी माइंड में कभी ये रहता है कि हाउ आई कैन सिंप्लीफाई, क्योंकि बहुत सारे वर्ड्स रहते हैं, इवन संस्कृत वर्ड्स हो गए, दे आर नॉट एबल टू अंडरस्टैंड, मोस्ट ऑफ द पीपल नॉट एबल टू अंडरस्टैंड। अगर आप उसका एक सिंप्लीफाइड राइट। वर्जन ला रहे हैं सो डेफिनेटली इट विल बी लाइक गुड एंड सिंप्लीफाइड की जगह मैं ऐसा चाह रही हूँ कि अब मैं इस प्रॉब्लम में फंस गया हूँ, लेट मी सी हाउ गीता हेल्प्स मी। जैसे कि हम कोई मोबाइल ऑपरेट कर रहे हैं और हमको कोई फंक्शन नहीं समझ में आ रहा तो हम उसका मैनुअल देखते हैं। तो आई वांट गीता टू बी ट्रीटेड एज अ मैनुअल, कि अब ये प्रॉब्लम कहीं भी सॉल्व नहीं हो रही तो गीता से तो डेफिनेटली सॉल्व हो जाएगी। दिस इज माई बिलीफ। and ultimately Gita is like a solution of every problems we have, as I feel. राइट। And ma'am, now I also request you, like when we have time in every Sundays, we are also या। doing workshops. That is absolutely free workshops where we are ओके। sharing the authors, every authors, how they can grow their Instagram. Okay, वहाँ हम लोग ओके। effectively आपको बताएंगे कि कैसे you can create a clone। जैसे कि आपके पास अभी टाइम, मेरे को पता है कि आपने मेरी टीम ने बोला था कि मैम 5 बजे के बाद ही कनेक्ट हो पाएंगी करके, और आप जी। तो बैठे हैं, आपके माइंड में बहुत सारे वर्क होंगे, अभी पेंडिंग वर्क्स हैं वो जाके आपको कंप्लीट करना है, सो आई नो दैट कि आपके पास टाइम उतना नहीं रहता। सो उसके लिए ही हमने ये सॉल्यूशंस निकाले हैं कि आपके फेस जी। का क्लोन बना के हाउ वी कैन एबल टू हम्म। क्रिएट अ इंस्टाग्राम कंटेंट। उसके लिए आपको ना कोई ओके। कॉस्ट देनी है, इवन आपको सिर्फ अपना वक्त देना है। उसमें भी हम लोग आपको पूरा सिखाएंगे कि कैसे कंटेंट, जैसे आपका एक इंग्लिश का कंटेंट है, ठीक है, यू हैव ऑल द कंटेंट, बहुत सारे कंटेंट्स आपके पास है, अब वो कंटेंट्स हम लोग एक इंटीग्रेट क्लाउड पर डालते हैं, देन क्लाउड विल बी जनरेट अ मंथली कैलेंडर, वो एक शॉर्ट कैलेंडर रहेगा। एंड ऑन दैट शॉर्ट कैलेंडर्स जो कंटेंट हम लोग रेडी करेंगे, दैट कंटेंट ऑल्सो बी जनरेटेड बाय एआई इटसेल्फ, ठीक है, कि वो अगर आपका एक फेस जनरेट करके देगा, उसमें थॉट्स आपके रहेंगे, स्ट्रैटेजीज आपकी रहेंगी, लेकिन जो प्रेजेंट कर रहा है वो एज अ ऑन बिहाफ ऑफ यू एक क्लोन प्रेजेंट करेगा।
जो आपका एक रिफ्लेक्शन रहेगा. So that this Hmm. we are teaching in this workshops where our targeting is like इस 6 month में हम लोग ऑथर की 1000 कॉपीज को सेल करा के दिखा पाए. ठीक है. एंड इट इज डिफिकल्ट but we are trying from our side, so that is why I'm requesting, like, whenever we are doing workshops we will be notify you on that workshop. Please try Yeah. to come because उसमें हम लोग बहुत कुछ सिखाएंगे. जी जी जी, sure sure. So this I is, would like to be a yeah, part of it. this is all from my side, ma'am, and I'm really pretty interested to do this podcast because of the book. But now I know lot more about you as well, and जो आपका humble responses हैं वो मेरे को बहुत अच्छा लगा. And jury member also like that कि जो आपने कंटेंट शेयर किया है प्रैक्टिकली वो बहुत अच्छा है. एंड वी ऑल्सो जी. फ्यूचर में आप और भी बुक्स लिखें, और जो आपने बताया कि आराध्या के नेक्स्ट करियर में क्या होने वाला वो भी. एंड नाउ द नेक्स्ट लास्ट क्वेश्चन फ्रॉम माय साइड इज कि हाउ इज योर एक्सपीरियंस वर्किंग विद अस, विद आवर टीम एंड विद कविता. ओके, तो आपकी टीम से मुझे इनिशियल जो भी कनेक्शंस मिले वो काफी हेल्प ओरिएंटेड थे. काफी अच्छा सपोर्ट मिला मुझे. और जहाँ पे भी मैंने अपने क्वेश्चंस पूछे तो कभी ऐसा नहीं हुआ कि द टीम, ऐसा कई बार होता है आप कुछ प्लेटफॉर्म्स के साथ हो तो दे वैनिश कि मतलब, बट देन योर टीम वाज ऑलवेज देयर. एंड इट्स नॉट बिकॉज आई एम इन फ्रंट ऑफ यू सो आई एम जस्ट प्रेजिंग इट, बट मुझे बहुत इंटरैक्टिव और सपोर्टिव ग्रुप लगा आपका. और द काइंड ऑफ वर्क दैट यू आर डूइंग फॉर ऑथर्स, आई थिंक दैट इज कमेंडेबल. And I would, though as you said, I am busy, but then I do find time for the right things. बुक लिखने का भी टाइम मिलता है, तो फिर आई वांट मोर इन द कि आपका ये जो आइडिया है इसमें कहीं अगर आपको लगता है कि मैं भी आपको हेल्प कर सकती हूँ, या फिर अगर लैंग्वेज लर्निंग में आप चाहते हैं, तो आई वुड डेफिनेटली वांट टू बी अ पार्ट ऑफ द बिगर कम्युनिटी. खुशी मैम. और इन फ्यूचर वी आर ऑल्सो डूइंग ऑफलाइन इवेंट्स, तो ऑफलाइन इवेंट्स में भी आपसे मुलाकात होगी कभी इन फ्यूचर. Yes, जी now this is the end of the podcast and we will जी. notify. इवन मैंने क्वेश्चंस, मेरे पास और काफ़ी क्वेश्चंस थे आपके लिए जो टीम ने प्रोवाइड किए थे, बट एज आई फील जेन्युइनली कि पॉडकास्ट में पूरा अनस्क्रिप्टेड रखने का ट्राई करता हूँ, क्योंकि मेरे को लगता है कि अनस्क्रिप्टेड पॉडकास्ट रखने में रिलेशनशिप बिटवीन द ऑथर मेरा अच्छा बिल्डअप होता है. that is why I just do unscripted everything, so hopefully you like that. Yes.